Meron pa. Dami pa. 9:06 pa lang. Mga 2 games pa pag binilisan nyo. Uy, rolling ah, rolling. 3-0. 2-0. Ano ko yan? Harap ka? Baba ka? Ganun ka? Tumakbo ka ngayon, tumakbo ka lang, ang bala! Nahinga pa ako ngayon! Nice fake. No deep. Wow, Oh, grabe. pangina. Batum. Dito! Sabi yung win to win. Uy, bumawi. Dalawa. Gagawin kong 2-1 ko ito! Sino ang magbe-break sa winning streak ni Tom? Rainbow. 5-3 pa din. Dalawang isip ka pa! Uy, nakakapagod kayo record ah. Ano yun? Trust ba yun? Dos. 7-3. Si Pao tsaka si Jeff naman eh. Pa. Ano andyan lang? Dito. Saan ba? Sa blue. This one. Ball. Ito ka na. Cute na ba yun? Sige na, sige. Papa Jeff, kuha ka na. Tara, boss. Wala. Gano'n yung sub na. Ito nga. Gusto mag-sub. Ako, gusto mo? Ito magka-camera daw. Sub. Saba ko kay Paul. Kailan. Pinaligad ka? Babadya eh. Napagsak ko kanina eh. Ayaw mo ka rin. Five. 13-5. Okay, ito na nakita eh. Sa bola na ako tingin. Hindi hawakan yung tayo ka mo. Gusto mo yan o?
in 5. Last 10 minutes. 10 minutes. Ayun na! Right! 5-5. Run! Yan, ulian. Try, overload kanan. Mata ko. Sadya yun. Tatawa kami. Sabi ko pa. 15-8. Di pa ako ready eh. Hira ka na agad. Ay, tas lang yun? Dalawa una. 5-9. Wag! Dapat ko! 5-9 oh. 5-9! Ano na lang? Bigay. Ay, ito. Harvey. Natin. Dalawa kayo. Balik tayo na. Pass. Kanan. Full speed eh. Apat ka lang, 7-3. Oh, 8. Wag na kami nanili. 7-3. Score. 7-3. So, 7-11 lang. 7-11. 7-11? 7-11. Kasi 9 kayo, tapos nakados. 11 daw. 7-11. 11 daw. 7-1. 7-1. Pass break! Balik pasa! Jefe. 7-3. Oy, counted. 9-3. Naguluhan na. Wala. Nice trouble. Isa lang, isa. Nice one. Goody. Walang tumakbo, napagod ako eh. Last shot! Dalawa, kanan. Up.
Last 5 minutes. Last 5 minutes. 1-3. Kabila, kabila. 21-6. Bala, di bala. 1-6. Lima, 1-6. Babaw ah, kaliwa. Clean left. Dalawa una, dalawa una. Sorry, Bob. 21-8. Last 4 minutes. 21-8. Ano lang. Oh, wala nang sunod eh. Dalawa, sa kanan. Dalawa pala. Try. Ay ko. Push, push, push. 23-8. Ate na. Tatak ka kayo. Walay! Nice try. Nice try. Zero, tatlo. Sino yan ha? Last 3 minutes. Tatlo lang. Ayan, ayan. Ano lang. Sino lang? 3-2. Cancel lang? Sino lang? Dito. Takas. Sige. Kaliwa. Zero mo. Last 3. Yang. Ang lamang sana. Nice score. Dito. Ay! Si JB nasa likod mo, Tom. Yup na. Cut! Lamang. Tatlong foul yan ah. Ba, korte. Lamang na, 4-3. Shoot. Kampi. Kaya niyan, dalawa kayo. Nice, Tom. Hey, tatlo. Ay, bola! Oh, kulang na. 7-3. Pop yan ah. Feel right, G. 7-3. Wala ka kami apat. Oy, Jay. Tatlo lang. Oh, nagalit. Ito lang? Eh pala, 6-3. Oh, 6-3. Ito lang. Ayan, ito na yan. Last 1 minute. L. Bray. For the tie. Oh, 3, L6. All 6. All six. Last 30 seconds. Foul. Last 20 seconds. Stop time ha. Tapos na lang. All 6. Tapos na lang. Wala nang time ha. Oras na ba? 9:21 pa lang. All 6. Tapusin na ha. Wala nang time.
Foul, foul. Mga tatel. Nakaliwa. Good, good. Eight, six. Tara, bawa mo. Dalawa. Paghawi mo. Paghawi mo eh. Heavy sa akin, heavy sa akin. Ito. Bin, pusa. Pusa, bin. Kaya yan. Hindi na kaya. Baka tumira yan. Ay, dito, dito. Foul, foul, foul. Foul. Mama sa pa ni Migs. Foul pa rin. Wala, walang foul. Mama sa pa ni Migs. Nakay ba na? Nakabang yung dalawa eh. Tama mo yun. Tari. Wala. Labas mo nga, labas. Dalawa lang ha. Gitna lagi, gitna lagi. Nice pass. All eight. Hindi yung mga nagbulungan kami. Heavy right, heavy right. Cutter baseline, coming, elbow. Check. Oh! Last. Last. Grabe naman yun. Last eight. Warning. Last warning. Thirty. 31. Luwag ah. Hindi. Kata. Tapan yan, miss. Tapan yan. Oh! All last. All last. Defense. Patay! Dagger! Wala! Goody! Last din ba sila? Last rin. All last. Ano score? 31 all. 31 all. Depende tayo. All last. Oh, pick and roll! Pick and roll! Pick and roll! Yun mo, di ba? Tao ba tao? Pick and roll! Pick! Tao. Patay! Winning streak si Tommy. 3-game win streak. Galing. Nice game. That's